អញ្ចឹងគេថាដំណាំនេះដើមវាពពួកដើមរែកវល់ដូចម្រេចដល់តែផ្លែវាមិនថាដូចផ្លែអីណាអានឹងគ្មានដូចផ្លែដូចផងចាជំនឿសួរបងថាផ្លែវាដូចផ្លែអីណាអត់មានអត់ដឹងដូចផ្លែអីទេអ្នកជឿថាគ្មានស្អីក្រៅវាដូចផ្លែផ្លៃហ្នឹងចាដូចផ្លៃហ្មងហីបងដូចមួយទៀតដូចផ្លែមនចាផ្លែមនសរៀងមួយតែទូចចាមនផ្លែទូចជាងហ្នឹងផ្លៃជាងហ្នឹងផ្លៃជាងហ្នឹងទូចជាងហ្នឹងប៉ុន្តែវារបៀបវាដូចផ្លែមនប៉ុន្តែគាត់ថាវាទងត្រីអីវាខ្លៃជាងនេះខ្លៃជាងចាអូនមកមុតមួយអានេះបែបហើយអានេះចាហ្នឹងហើយបងប៉ុន្តែចេះបងដែរធ្លាប់ឃើញអាផ្កាអីគេហៅផ្កាឆ្ពឹសហ៎បដូលវាហ៎ផ្កាឆ្ពឹសចាបដូលវាសរៀងអាហ្នឹងមែនទេខ្ញុំខ្លាចតែខ្ញុំច្រឡំឈ្មោះផ្កាហ្នឹងហ៎ចាអាផ្កាហ្នឹងវាមិនរីទេបងរួចទៅបដូលវាវាចេញសរៀងអាផ្លែអាហ្នឹងមែនអត់បងធ្លាប់ឃើញអាបដូលវាខ្ញុំនឹកឃើញខ្ញុំដែរឃើញដែរគាត់ថាចលីអាហ្នឹងចាតែវាទូចវាឆ្មាល់ហ្នឹងចាខ្ញុំថាដូចសរៀងអាហ្នឹងហ្នឹងតែដូចផ្លៃហ្នឹងនិយាយទៅបើយើងភ័យច្រើនអត់ស្គាល់ចាចេញពីស្រុករីវងហ្នឹងអត់សូវមានស្គាល់ហ្នឹងអត់សូវមានស្គាល់ទេចាញ់ពីហ្នឹងទៅអត់សូវណាបងឯងនៅណាទេទីងគូចឹងថាខ្ញុំនំកាដូចផ្លៃដូចផ្លៃមកយកគេថាហ្នឹងដូចផ្លៃអាម៉េចវិញចឹងបាទអត់ស្គាល់ដូចម្រេចតែផ្លែវាខុសម្រេចខ្ញុំថាឡើងអីដូចម្រេចទាំងអស់ប៉ុន្តែគាត់ថាឆ្លឹកវារៀងទូជាងម្រេចវិញជាងច្រឡំគ្នានិយាយទៅច្រឡំគាត់ឡើងដូចវាធំជាងមូលជាងតិចផ្លែខុសគ្នាដែរចាហើយទៅនៅផ្លៃនេះយើងដាំជាចន្លងលោកញ៉ាក់ហើយចន្លងហ្នឹងគេគៀកគ្នាទៀតដូច្នេះកាមេរ៉ាពិបាកចូលនឹងក្នុងអញ្ជើញបងទាំងពីរចេញមកខាងក្រៅដល់ចឹងទៅវា1ម៉ែត្រ8 1ម៉ែត្រ8ចាមុខមួយពីនេះទៅក៏8ពីនេះមកក៏8 1ម៉ែត្រ8ដូចគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឥឡូវចេះតែបងដោយសារតែបងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងលោកអ្នកហាក់ដូចជាមិនសូវស្គាល់ប៉ុន្តែបងអ្នកកំពុងចាំក៏មានខ្លះដែរមានអ្នកកំពុងចាំចាមានយកពូជពីនឹងទៅខ្លះអញ្ចឹងបាទយកពីមុនមកដាក់កាត់ដាក់ឡានទៀតចាស់ពីដើមមកឬកំពុងចាំឬក៏ចេះមានណាទិញពូជពីនឹងទៅមិនទេមានពីដើមដូចគ្នាគាត់ថាវាផុតពូជអីមានអ្នកខ្លះមិនដឹងអញ្ចឹងមកទិញពូជពីនឹងទៅហ្នឹងហ្នឹងហើយអូចាស់បុរាណពីដើមមកចាស់ដាំរិចហ្នឹងភ័ក្រច្រើនស្រុកហ្នឹងអញ្ចឹងចាស់ភ័ក្រច្រើនតែដាំមិនដឹងមកហ្នឹងអូយអញ្ចឹងណោះអញ្ចឹងអ្នកការីវងយើងនេះគឺថាដាំដែលផ្លៃហ្នឹងតាំងពីបរមរានតាំងពីបរមរានមកទាំងធំដឹងថ្ងៃណាមកដឹងចាស់ដាំរិចហ្នឹងដៃផ្លៃហ្នឹងអូយនិយាយទៅអ្នកឈឿនហើយនឹងអ្នកមុំហ្នឹងគឺថាគឺជាអ្នកបន្តវេនពីដូនតានេះគ្រួចក៏អញ្ចឹងឥឡូវដៃផ្លៃទៀតនេះតែអាហ្នឹងវាអត់ត្រូវការទឹកចាំបាច់ដូចអាមេរិកទេវាស្រួលជាងអាមេរិកចាមិនដល់ទឹកដល់បានវាដាក់អាលេរឹងផ្លៃហ្នឹងតាបើមកខែអីស្រួយតែម្ដងក៏រស់ដែរអញ្ចឹងចាឬឈើចូលអីក៏អត់អីទេមានដើមឈើពៀតអីវាទៅពេញដើមឈើអីដើមឈើក៏វាឡើងដែរចាបងមរិចអត់បានដែរមានឬឈើចូលងប់ដើមអូអញ្ចឹងលោកអ្នកនាងអីបងទាំងពីរបងក៏ថាចេះទី1អូនដែលបងដាំមរិចអឺសុំទោសដែលបងដាំដីផ្លៃហ្នឹងចូលចិត្តដាំដោយសារតែតម្លៃវាថ្លៃណែដល់អញ្ចឹងចូលចិត្តដាំចាហើយស្រួលថែជាងមរិចច្រើនជាងមរិចចាមួយទី2លោកអ្នកងាយស្រួលហ្នឹងគឺថាក្នុងការថែទាំហ្នឹងហើយហើយមួយវិញទៀតណាលោកអ្នកអើយអ្នកខ្ញុំដឹងហើយបងទាំងពីរព្រោះដីផ្លៃនេះតម្ងន់វាទោះជាយើងហាលស្ងួតឬយ៉ាងណាក៏នៅតែវាតម្ងន់ធ្ងន់ជាងម្រេចដែរមែននេះចាបុកនំបេបាន50គីឡូដូចស្រូវចាស្ងួតហ្នឹង50 60គីឡូ70គីឡូបាវឃ្យូដល់80ចា10 70និយាយទៅតម្ងន់ដូចស្រូវហាលហើយបើយើងដេមាត់ដល់80គីឡូអាបាវឃ្យូតែហាលស្ងួតណាចឹងបានថាហ្នឹងហ៎អានេះ1គីឡូបន្តិចមួយហ្នឹង12000ឥឡូវយើងនិយាយតម្លៃបច្ចុប្បន្នទៅចាចាហូចម្រេចពេលខ្លះបានតែប្រហែលហ្នឹងមែនអត់ម្រេចថោកជាងគីឡូឥឡូវម្រេចថោកជាងតែយើងក៏មិនប្រកាសដែរជួនណាទៅក៏វាទេតម្លៃវាមិនទៀងទេណាអានេះមានហាងជាងម្រេចហ្នឹងចាអូយបងឯងអញ្ចឹងឥឡូវលោកអ្នកកំពុងថាចេះអូយតោះចូលពីរបៀបដាំដុះទៅប៉ិនលោកអ្នកដែលហេតុថាដំណាំនឹងគឺជាដំណាំមួយវាប្លែកចឹងណាបើតើថាមានតាំងពីបរមរានមែនតែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងលោកមិនសូវជានិយមដាំអញ្ចឹងហើយគាត់ក៏មិនសូវស្គាល់អញ្ចឹងហើយយើងក៏រៀងដូចថាជ្រុំអីដែរដែរនឹងច្រើនតិចទៅចាហើយខ្ញុំនឹងក៏ចាប់អារម្មណ៍ដែរមកដល់សួរអ្នកឈឿនហើយអ្នកមុំថាចេះបងខ្ញុំស្រឡាញ់ដល់ហើយនេះមិនដឹងថាម៉េចបានមកហិចតាគេណាហីអូននិយាយមកហិចតាមិនរាប់ម៉ឺនដល់និយាយថាអ៊ំអីចឹងជូនពរឲ្យបងមានច្រើនណាស់ចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវយើងនិយាយពីដំណើរដើមតូននៃការដាំហ្មងបងណាចាបានន័យថាយើងចាប់ដាំពីការរើសពូជនិងការធ្វើដីមកហ្មងទៅបងចាតោះបងតោះឥឡូវបងមុំក៏បានអ្នកឈឿនក៏បានណាបានយីអូយបានវិញយីហ្នឹងហ្នឹងរញទៀតណារញទៀតណាហើយដល់ពេលដូចនេះអ្នកឈឿនមានចាំអត់ស្អីគេម្ដែងណាប៉ាវិញយីស្អាប់ដល់ប៉ាវាចាប់ដាំនិយាយប៉ប់អ្នកមុំដាក់រាវហ្មងចុះឥឡូវ
đầy play cái nó thả đâm ra đầy tích đó đầy đầm bòn nôm hay có đầy chuột chuột mình lấy tất ấy mình đó thả tất về liền màu ấy về nâu đỏ nắng cứ về ở tận này say đó đầy ngồi liền màu ấy đó mà đó thả mà mong pi mong ấy về đỏ tận nắng đó lấy về chuột tôi ấy đầy lẹp ó anh nắng bạn ai về chuột tàu đầy ở đây học đây phụ chứ cả thằng mình ai đam bàn thế ọt bàn thế đây chuột đây đầm bàn na đây cùng riệp chống mình bàn bỏ tha đây pu trâu đây lo mình pu mình tem tầm khát ở đây chuột đây chuột mấy cái hàng chân đó nè sọc cái hàng chân đó tại vì mình chạy cái tên tầng hai đây ấy đi cho một đằng đáy chuột tha về mình chọn tức về mình bạch chứ nhé tức đòi tha liền màu ấy về mình đọt tức nồng năng cho ấy lịch cục lại ờ đầm bòn bò ăn lấy tật tề lắm tề riêng ở ngay là o càng là khăng riêng khăng là o khăng chăng mà sao chăng chăng tìm mối dương thử mưa một phép đây sao bạn hạt đây nó mình chìa tắt hay đây đây nó cứ chia một phép đây đấy anh ấy dương hai đám mẹ cả đấy mình chìa phép đây đây chuột chuột à mối đọ tật đà mặt bán này đây chuột đọ để thà đọ ngày nắng còn đọ chứ ai còn đọ mà cả là khép tức đọ ở tuần nào chứ nắng nằm mặt bán này thôi nè sao ai cái thà chứ pằm tức đầy pằm tức đầy pằm tức đầy pằm tức đầy pằm tức là ngày hối cha hối đọ đây ní pleang mau chẳng phẩm mán có vi ọt cha ọt ấy ọt đọ đây pleang chẳng ọt đọ cái này là hô tại bạn cha nước này nhom thà đầy bọt chóm tức đầy bọt chóm tức tê cha cái bạn này thà cái tảng nó về xuống chẳng thơ mịch thay mịch ai bà chẳng nắng sầu tức bảy buồn ngay giang thò nhưng mà khai thò món cà rua ở đây ôi bồng móng sắc xa mà đấy khăn tí để tăng rồi sắc xa đam pì rối đam đam ngay nè đam đấy ngay chà phần bà bạc phần bà thầy hộp chết ẩm đấy không men phần bà men rồi chỗ của ngọp đam chờ đấy mà rối chiếc nó thôi anh ấy ớt là men đam chờ biết còn mình to đam chờ đông cả đá lắm còn mình ấy làng mình anh đang làng pinh lắm ôi ở lại nó cái chờ tham ấy ha lục pre ở đằng nè cái chân mở biển trắng ở đằng mé nó bóng mà bóng đầm tại đây play mày đọt cào sau pì cái lại nhua à muốn nó à lâu chua đây play ru hoa ly đã đây play với nhau đã đây play ông cả muốn bạn mày nung mùi đò mờ đâu về ngọt mà đòn tinh đòn tinh đâu vô đó à mày ngọt ở đây play à lâu lần pin với nhau đây đã đây play pin ở ly มันไอ้ได้ๆมันไอ้ตัวนาเต้บ่ได้มันไอ้เด้มันไอ้ได้บ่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 
khi nhôm nó chạy tập lại tầm mong cha cho đại thom đá đại đại tàu ấy cái tham ấy mong cha cha ha bỏ em thay trong mì niêng đi đại phượng chơi món nâng mày cái suối à tập thay nâng cái suối cái nam cha bay không còn ai bay không còn miền tây cha cha bay không còn miền tây cha chẳng chịu suối bom non tiên ở lấy dương vậy phi phổ phê đây rồi hai bom đấy cha phê là dương ban đây dương mưa thật đây dương việt sạ xong nâng đầm nam đầy play này cái dương mình chập đám nâng à thơm hết chua rồi có chỉnh luôn. Bà, bà... bốn đây phải giống vậy ấy. Ồ. Đồ bốn là... mau đâm từ bốn lên hay chọp đại nó. Cha. Cha đầu du thì tôi mẹ là ấy giống chua là ấy cài. Escalator. Cha đã hỏi ở thẻ chu cho chu lang chắc bạn dừng cầm. Chu hồi đây dừng riết chẳng hơi dừng đã lấy dừng quay tha cầm liệt bà man. Pi cầm liệt pi lùng mui bà man lùng mui man cùng mui tôi cùng mui mà chẳng bạn lấy tha ủ tiêu tha ở đây từ bốn giờ toàn năm ai tế dân chờ ta bay chu bây giờ bay ở ta bay ở mai bạn rồi xa rồi xa thay với bạn dân chập đám chim đại chim đại tôi bị chập chớ dân lời uồng ồ vừa thay cho cái này mà cả là nằm để dân đầm thôi đây rồi xa anh chân dân bò bò cô rồi tha cầm liệt về bà man mà mai cầm bay chân dân cắt hà cắt thơ vậy vậy nhân chân đâu hay bo dân vò rồi thà vò mày khnạt về chân đó mà mày bầm bì nắng và ôi cướp chân bo ôi bắt toát lưng chân mà cầm lung tam chơi tiền bắt toát tiền xe bắt toát rồi thà pin nắng mà mày bấy đại chục nó mày bấy hay tiền bắt toát đó đó tiền bắt toát dân vò tam nắng mày bấy và bò cồn bò cồn mùi mày bò cồn
hay à ni về nghề xuôi đây bò dơn mình toàn miền chỉ lúng mình toàn à miền à chờ đâm chỉ lúng những năm mà vậy nên có bán đấy phải lại dơn năm ta tê sân có bán đấy mua mà về rú chăm chỉ chỉ lúng đấy nó còn nhà anh nó đang play luôn đây nữa chăng mà ở từ rú mà chăn năm mình đo mình chăn năm play chăng mình đo phật chỉ lúng đôi mấy gì hay à năng bò sân à dơn tha dơn mình toàn miền chỉ lúng bò dơn miền chỉ lúng hơi chỉ hơi chăm đâm của bà đã lần rồi mà lấy bông mẹ mình sang phép bon nâng nâng bà cha cái tết thì mong á ta chắc mà nay ta dương chập đám bò bà cô thấy à bà cô nó cứ dương sầm quá đai mùi mùi bà đào cô khay mà mai anh bày mai anh bày bà cô hối chập đám trình đại á nè trình đại cho mời mà anh bên á trình đại cầm lung cho cầm lung cho dương thơm mà ná chùm râu râu nắng đôi chào vì đam cặp chú ai chứ bà sầm to lộc nè chăm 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 mà sân chỉ dương ai đó mà tông thì ba đấy mà mình nẹt nẹt chơi ba ai mà cắt thì luôn tông bò sân này dương cắt mà chỉ lúng còn bớt cả các bông chơi tới bông chơi tới mấy cái lấy con nắng quen này nó quen đam này cả nắng này à lấy mà bông dương dương để chơi cái này mà to tiền à lấy nẹt chơi này tuồng đam này tại nó đặt một cu đôi mình này và là đặt là một cu ấy đặt đi đặt chân cả đi dương ban dương ban làm lùng hết đại từ đi nắng cắt ôi à lấy bông thua à cắt ôi cắt à ní cà na ní bò về tục nâu không đây cô về à lì đấy nè về à lùi đấy nè chăng tôm chăng là tôm hiền chăng à ní tôm ở bị đây à chả chừng nó có bán này tại thằng khăn ở miền rừng nhám chứ chăng ní hay đào lên mời rừng về này đào lên mình chèn tà mà ngắn cái này rừng này tôm làm ra chui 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 này rừng này rừng này vô tôm cha có bán đây về về chặt chừng bò chèn chăng về về lươn chắc về mình nghe lo chăng chăng tông để sạc xong cái tông chăng còn nắng tông miền tập lạnh bằng miền miền thùng chăng nắng nữa miền tập phần nắng nữa miền thùng chăng nắng có ba về thùng chăng nắng chăng tông chăng có miền đó như ra về nắng này tông này anh nắng về cọp à chè nó ôn đấy cọp thùng lần chăng đặt hàng chè chăng cọp đây nhé anh được lần chè à cha bà cô dương bò hà dương chè nam lúng và bà cô lúng về lang về đây mà bà cô đi chè nắng về dương nằm hơi dương dục xài tròn ôp à cô tu dân là ní dân đại che mình bom mấy cái đại che đấy để play đại che nàng nàng chẳng mà việc đây hay là bây giờ lục máu dân tròn một bên nâu pliếng dân cũng ở đọ pế bộ dân ở pliếng dân ở đọ lùi lại nắng đọ pế là lùi lại đau đấy dân đau bà cô mới cả lấy đau tròn sao này bà cô lấy đau à dân đau cặm vùng ngủ cái này là dân cặm lùi dân đau miền cô là dân ta ai chỉ luôn về lớn á bà cô luôn chỉ luôn lớn bà cô lớn khi chùm quan che bà cô nè à lùng ôi chừng lùng quê nó nghe sầm quan là chừng lùng quê chừng lùng quê dần chi chân đâu chà bây giờ làm ha bà cô lúc dần chi lại bà cô là chi lại nào bà cô dần nào nắng chà đó lý đầm hơi dần vô xé tròn rồi chụp chừng lùng nắng đó là người lần ta chân bên đây thay dần mà mày nó ở bên đây ơ mà chả mà bên đây nền đây nền đây không còn đây dần đây là sọp chân đá không có đại chân còn hà nắng men đại chân ấy chụp cặp về chết đó cha cặp lùng hơi nữa, cái bông mấy cái thời che, bùa che, đây cái che cái bò cái che, nó bóng, anh nắng bồ dân mình ban chó coi về lang đây bông mấy bông mình chọn sẽ đỏ, mình chọn coi về lang, cha nó cứ nhầm luôn về, nè mời rước về nhầm cho lùng, nè, cha lấy lùng nè, nè, rước che che, cho lùng bãi luôn về lang nhà nhiều lắm, rước, cha chà rư lục nè hay đọc về tam mảnh bồng bồng hay là chuyên thẻ tập đầy chán chẳng tịnh nồng lục chẳng mặc nồng đại dương nước mà hãy cho này này đó này nắng cho này mới cho này này là đi mưa bị chán tròn hay à bà cô dương bò hay chẳng là mai bà cô dương sao cái này dương đam mắng có môi có búng ôi riêng là lọ một tích nó mới đọc tức nó sôi tức cho nông dân chạy tức một tinh tích cho ru hay cái này nó mới đọc tức nắng nó dương sôi mà ca sôi bày cung của bạn này, ôi thằng miền chèn phàm tịch tịch luôn rồi. Chà, bạn đang chuẩn bị xuống bong sen, không mà cung nặng màn tông. Pì, mà tông. À, này tam dương miền, dương miền đặt bay của bạn, đặt bay của bạn, đặt muối của bạn, dương miền tịch đặt pì,
จ้ามวยก็บ้านจังนั้นก็บ้านได้จ้าจ้าเจียงนั้นติ๊กก็บ้านจังខ្ញុំមិនអស់សង្ឃឹមទេបាត់តែខ្ញុំមានធំប៉ុណ្ណឹងក៏វានៅតែមានប្រយោជន៍មែនខ្ញុំដាំតួងកាខ្ញុំដាំខតួងមិនខ្ញុំដាំនៅរស់ប៉ុណ្ណឹងអីបងខ្ញុំបើកាយលើកទឹកចិត្តបងអើយថាហ្នឹងចំណុចដាំយ៉ាងវិចច្រើនសត្វតួងដាំអីនេះអូនេះណាអូននេះវាចេញចេះលោកអ្នកណាអូនេះអានហ្នឹងពេលលេចលៃល្អបើមានតួងហ្នឹងហក់ទៅប្រទូលមកខាងបាត់ដល់ស្លៃល្អដល់មានអានហ្នឹងចេះអូអញ្ចឹងរិចរិច អញ្ចឹងតបងឡាយបងដើររើសមើលតាមតាមដើរកាយអីចាស់ដែរគាត់នៅសល់អញ្ចឹងណាហើយអាប្រទូលហ្នឹងវាល្អវាឡើងជ្រោងអញ្ចឹងយកទៅកាច់ហ្នឹងបងអញ្ចឹងនេះណានេះយើងកាច់អញ្ចឹងឲ្យបងអីបាននេះបើកាច់ធំហ្នឹងខ្លីអត់ទេតោះតោះហ្នឹងយើងលោកដល់ហ្នឹងលោកដល់ហ្នឹងអូយបងឥឡូវអញ្ចឹងអពូចមកយើងនេះនេះជិះអញ្ចឹងណានេះមើលរឿងវិញនេះដល់យើងលោកនេះណាអូយស្អាតណាស់លោកនេះអើយនេះពូចអូអាហ្នឹងវាតួងវាមិនរើសដ
ta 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 ta